Jogu kontinuasaun Tasa Veteranus Rejiaun 4 lori ekipa Munisípiu Aileu konsege halakon ekipa Munisípiu Ermera ho skor 5 a 3 iha jogu kontinuasaun ne'ebé hala'o iha kampu salaun futsal Bebora Dili Tersa ne'e. Iha inísiu jogu ekipa rua tun ho estratéjia jogu ida-idak nian hodi halo kontra-atake ba malu. Nune'e jogu kontinua la'o, ekipa rua ne'e lansa kontra-atake ba malu ho kuidadu, maibé ekipa Munisípiu Ermera ne'ebé hatudu ritmu jogu ho di'ak konsege domina liu bola no tama ba minutu balu, ekipa Munisípiu Ermera konsege hetan oportunidade marka golu ida ba ekipa Munisípiu Aileu hodi halo skor sai ba 1 a 0. Ho skor ne'e halo ekipa rua koko muda ritmu jogu, ekipa Munisípiu Aileu tenta atu marka golu, maibé la konsege tanba la domina jogu. Nune'e sorte di'ak nafatin ba ekipa Munisípiu Ermera aumenta tan golu ida hodi muda skor sai ba 2 a 0. Ho nune'e lori ekipa Munisípiu Aileu nafatin hatudu sira-nia espíritu vontade jogu, sorte di'ak konsege marka golu ida ba ekipa Munisípiu Ermera hodi muda skor sai ba 2 a 1. To'o termina jogu primeira parte remata, hafoin ekipa rua deskansa tiha minutu balun tama fali ba jogu segundu parte, ekipa Munisípiu Aileu komesa muda ritmu jogu hodi aumenta tan golu ida ba ekipa Munisípiu Ermera hodi muda skor sai ba 2 a 2. Ho skor ne'e lori nafatin ekipa rua hasa'e tan sira-nia espíritu vontade jogu, oportunidade di'ak nafatin ba ekipa Munisípiu Aileu aumenta tan golu tolu tutuir malu ba ekipa Munisípiu Ermera hodi muda skor sai ba 5 a 2. No iha minutu ikus atu termina jogu segundu parte remata, ekipa Munisípiu Ermera aumenta tan golu ida ba ekipa Munisípiu Aileu hodi muda skor sai ba 5 a 3 to'o remata jogu segundu parte. No iha jogu daruak ekipa maskulinu Lete Gato manán ekipa Bairru Formosa ho skor 3 a 1. David Gonçalves, GMN.